Үөһээ Бүлүү улууһугар алтынньы бастакы күнүттэн интернет ситимин нөҥүө барыллаан биэрэпис ыытыллан бүгүн түмүктэннэ. Манна сүрүннээн элбэх оҥону оҥорор киин пенсионнай фонда уонна олохтоох дьаһалта үлэһиттэрэ сырдатар үлэни ыыттылар. Тэрээһиҥҥэ кыттыбыт олохтоохтор госуслуги.ру биир кэлим портал нөҥүө компьютер эбэтэр суотабай телефон көмөтүнэн бэйэлэрин уонна дьиэ кэргэннэрин хас биирдиилэрин киллэрэн туран сурутууну аастылар. Маны тэҥэ биэрэпискэ мин докумуоннарым диэн элбэх оҕону оҥорор кииҥҥэ тиийэн эмиэ кыттыахха сөп. Бэлиэтээн эттэххэ, 2010 сыллаах биэрэпискэ улууска 21 661 киһи кыттыбыта. Кыттыылара иһин үчүгэй. Только биһиги интернет туохпут ыарахан дии, ол иһин хас биирдии киһи подтвержденный учетная запись госуслугига баар буотах. Ону билигин биһиэхэ МФЦ үлэлии турар, ол иһин любой киһи тиийэн онно онно же учетнай запиһын оҥотторуон сөп, онно же переписканыан сөп. Бэйэм санаабын эттэхпинэ, сөптөөх тэрээһин. Ол перепись ыытааһыҥҥа хаччы барар, ол хаччыны атын сиргэ били оптимизация бюджетных расходов диэбит курдук оҥоруохха сөп диэн этэбин. Ону биһиги инники хайдан иһэрбит тухары ити интернет өттүтүнэн хайдыыбыт саамай сөптөөх дии саныыбын. Ону атаак билигин хаам тэҥҥэ хаамсар кыахпыт суох буоллаҕына, аны инники ол сүүрбэ сылга диэри ситиһиэхпит дии саныыбын.